Kami keluarga besar dari STM, Oikumene Cemara Asri, menghadiri acara kita pada sore hari ini. Kami mengucapkan kepada kedua mempelai, selamat menempuh hidup yang baru, selamat berbahagia, selamat menikmati berkat-berkat Tuhan yang akan diberikan kepada keluarga yang tercinta. Amin. Jadi kami dari keluarga STM sekali mengucapkan selamat berbahagia buat kedua pengantin. Imas ya kami, Butima. Adong do di bawah kami ulos yang ulos yang hami STM Cemara Asri, mau pasat hami Butima. Ala dilihat do hita di kisah darion hasehaton. Jadi orang huo to do marabasa batak itu lai. Jadi mana pasir bahasa nami ba dimaklumi mak. Jadi dang pola godang sidohonon nami holan berubah nasihat do selamat menempuh hidup baru mate lae itu. Jadi molo hata nasihat anon gudang don non dijabu neng begon muna. Jadi holan ingok ma hata ni amang pandeta nakina di gerejai ima datar surat di Kolose 3:15 ima adalah tekamu di hangulam muna di siganu pari. Saat ni solo masa tu petean saat mah hitam mangulu saat tu panggabian jala saat tu mah tu panghorasan. Betul. Pinati mah hujur di topin tapian. Tu dia pehang mengalaka saya dapotan parsaulian. Betul. Tubuhan lak mah tubuhan boru. Tubuhan lak mah tubuhan boru. Tu dia pehang malaka. Tubuhan anak tubuhan boru. Tu sahur matua. Betul. Jadi molo sirang pedanon lae itoku sai tondita ma marsi gonggoman. Betul. Mole ate molarong di pasar sian bariban na. Adong DP? Ido. Mulai hati mari Tuhan, oras marita sasulutna. Oras. Ba dilae do di ito, nakaning nunga di jalo hamu pasu-pasu parbogasot siya bagas joron itu ani marite itin aposona. Jadi ingot tamu ma jamitan ipadita nakin. Selamat berbahagia mari hamu. Songon hatan ina tua-tua madohon nami. Tua natonggi di bagasan tahu-tabu. Saya si buat tua mahamu borui tu bagasan huta. Jala si buat todi tu bagasan jabu. Betul. Rumah ijuk padopakan sopo gorga. Saya di leo debatama di hamu anak nabisuk dot boru nama roha. Saat ni solu saat botean. Nunga saat besude sakap do taita. Saya saat matu panggabian saat tu parhorasan. Betul. Maulate, songonai sa matu si kota Batam. Jala di duti perjolo sian DPC sektor Sagulung. Butima. Mau lihat lima perjolo tapasa tu Tuhan. Di hari nauli, di hari nadengga di bosa sedarion. Naung majalo pasu-pasu parbugason sian naposon di Tuhan. Hauna dua. Di motok kudo laiku. Di dokon na tua-tua. Dakkan yari rangin napiak di tongani alaman. Bada muna nasu jadi sirang. Todi muna totong marsi gom-goman. Pos ruanami. Di perdalanan dingulun nama rumah tangga gudang do tantangan dari tangan. Alani marsiajar hamuna diaka perguruan ni halak kita Kristen. Adong do di Huria, di Bunguan Marga. Jadi songon hami numaing sian toga gultom sektor Sagulung. Ala woto hami hamu maringanan di sektor Sagulung do. Jadi pos nami. Roma hamu pada daftar diri tupungata toga gultom. Asal sisi hitan non marsi rari-rarian marsi tugu-tuguan rak marsi ajar hamu alana nakim mau ko kami udang do tantangan di nama dalani rumah tanggon. Jadi pasaran kami molo akahatan uli hatan ringgan gajang do neng si pasatun nami tuhamuna alani partikian do na mapatasi hita molo tumpe holat tangiang boy pasatami tuhamuna lasma rohamuna dison hubak kami do songon gati diulos molo tumpe gabe huway kami sikat niulos onanon si titik mena si kopa gulang-gulang pangarahuna o ti susadia na boy terpasatami tuhamuna non
las maruhamuna Tuhan debatama manggohi pasu-pasuna. So ni mahatana ulisa kami sa DPC PTG Sagulung kumasa taima tu DPD. Moliate. Moliate ma dihita. Dihita nama donga tubu. Boru bere ibe bere. Siap sahak ma tuhita toga gultom. Dihamu DPD pat DPP toga gultom sedunia. Nang songoni tingkat DPD. Sahak matuhami nungain tingkat DPW PTGS Patoguna Sekota Batam. Horas ma dihita, horas manang dihita sa luhuna di ulawan dapat ikion ni. Mulate mata basahat tua mata nomor 2 di bata. Mulate manang dihita sa luhuna. Dison jong dohami sian tonga-tonga dipungan. Ima persadaan toga gultom sedunia manang PTGS sian wilayah Kota Batam. Jala dison rodohami mabuan perbui ni holong. Jalanakin nungai jalahamu pasu-pasu perbogasan sejoro ni Tuhani. Jala saderion ni denggado ulaon ima ulaon habatakon. Songon hatan itu adokon nami dihamu opung Febri boru nenggolan. Andor haduka apa tugu-tugu lobu, andor hatiti tugu-tugu norbo. Nang sorma tuhamu pairing pahopu sahat tu nomor nini, sahat tu nomor nono. Dihamu pengantin. Diho hela purba. Bolo warugul tomon ni agak murah-murah do mengaju. Alay bugulu di sido rohana. Ngani boto be. Jadi ko malama-loma ho mengaju borugul tomon ni. Kami siap bunguan mandokon selamat berbahagia, selamat menempuh hidup berbahagia. Jala di son ibu kami diperbudi holong. Ulos na gajang, ulos na hapal, ulos setorok rambu. Segajang ma umur muna, jala apal ma pangumua muna, jala terok ma pinopar muna, sahatu nomar nini, sahatu nomar nono. Songon tadi itu gua dokon nami, digijang arirang ditoru panggonggona. Ari muna ma naso jadi sirang tondi muna marsi. Hebat tutu. Tuan alak mah tuan boru di Purbati. Hai tuan anak tua boru mamu dengan muna saur matua. Hebat tutu. Lalu sah matu botean. Nunga sah saderon ni majalo pasu-pasu perbogasan jala sahat ulaun habatako saderoni. Saya sah mau butuh panggabean sahat mau butuh parah. Hebat tutu.